All right, so how do you feel about Icelanders starting to hunt whale again since 2016? Well, I think that's not a good idea. Not a good idea. Yeah. So, well, they stopped. Why they start again? I don't know. So they started again because they are saying they are making some new supplement or something to sell to people. I don't know. What do you think about that? What kind of supplement? Iron supplement to fight anemia or something. I don't think we need this. Yeah, In I modern agree. times, I don't know. Yeah. Okay. So you're against whaling then? Yeah, of course. Yeah. So how do you feel about Icelanders starting to whale again since 2016? Do they have an excuse to do it? Because last time they were using like research purposes, from what I've read. What they're doing now is they're like doing it to do some kind of supplement or something, like an iron supplement. I don't know if I can say the word I want to say, but I call Just BS. say it, man. BS, complete BS. So it's just I don't know, corporate stuff. Like if you don't have to hunt the animal for basic survival, I don't think you should do it. Yeah. We don't understand why. Yeah. In 2018, we don't need whales to be hunted anymore. We need them to be saved. Yeah. So the reason why they're doing it is because they want to make some kind of supplement out of the whales and sell that, probably. Do you think that's a smart idea? If there's a better way of creating that supplement that's not affecting a live animal, I would prefer that. Yeah. Especially the size of a whale, just for a supplement, it seems kind of crazy. I'm against. You're against Yes. whale hunting? Yes. Why are you against it? Because there are so few. There's so few? I think so. Yeah. I think morally it's never been a positive thing, but as far as traditions go, I guess it's a part of the culture in some respects, but it sort of depends on what the basis of the whaling is all about. And from what I hear, it's not so positive. Yeah. So basically they're starting to hunt these whales because they want to make some kind of supplement. Okay. Iron supplement? Yeah, okay. What do you think about that? Do you think that it justifies it? No, I don't think so. Yeah, coincidentally I was reading the papers and I saw an article about this, but I read a few lines, and for me it's very tricky for being a tourist. I'm not from here, so I know, you guys, most of you guys must, how can I say, get a living out of hunting whales, so who am I to say something? But well, that's actually like just a small percentage of people doing it. Yeah. Okay, so and I love animals in general, fish and everything, all forms of life. So for me, I'm against. You know what I mean? Against hunting whales, yeah. Because it's unnecessary, or? Yeah, as far as I know, I need to do my research. But again, if people needed to feed themselves, well, okay, I understand that. If you live in the, how can I say, in the woods, you gotta hunt, of course, animals to eat. But if it's not necessary 100%, then there's no point, in my opinion. Hvað finnst ykkur að við séum að veiða hvali eftir 2 ár? Svo lengi sem það eitthvað kvóti sem að fylgja eftir, þá var það í rauninni í lagi. Ég sé enga fyrirstöðu til þess að mætti ekki veiða hvali, sko. Nei. Eru þið með hvalveiðum eða þá? Algjörlega, algjörlega. Hvalur mjög góð náttúruafurð og það hefur sýnt sig að þetta ekki að skaða stofninn, þannig að þetta klálega bara í góðu lagi. Mér finnst það svo sem allt í lagi, svo lengi sem þetta bara gert á ákveðnum kvóta. Já. Það ekki mjög gott. Það ekki alveg frekar illa sér? Já, hvað finnst ykkur bara hvalveiðar yfir höfuð? Hvalir eru bara ógeðslega flottar, lífverur, og ég skil ekki pointið í því að vera að veiða á eitthvað. Af því að við þurfum ekki að borða á... Nei, nákvæmlega. Við þurfum engan veginn á þeim að halda. Ekki dauðum. Já, ekki dauðum ég að tala um. Það er bara gott að hafa á lifandi. Já. Annars veit ég rosa lítið hvalveiðar, sko. En ég held að það sé ekki sniðugt að veiða hvali. Nei. Já, bara... Það leiðilegt, eða þú veist. Já. Ég veit ekki. Já. Mér finnst... Ég náttúrulega persónulega á móti nútíma
dýravæðingu, eða þú veist, ég grænmetisæta, borða ekki dýr. Já. Ertu vegan eða? Nei. Ok. Ekki svo Já. En þú ert semst á móti því semst að við séum að veiða hvali þá? Já. Do you think there is a difference between whales and other animals we kill as well? No, not really. No difference? No. Would you say then it's just as bad killing the other animals? Yeah, of course. Yeah. Are you a vegan or? No. Would you like to be? No. Why not? Yeah, because meat tastes really good. Yeah. That's a big problem. Yeah. So, would you say that you value your taste over another animal's life? I think so, yes. You think so? Oh, thanks for being honest, man. Most people would not admit that. Yeah, okay. No, of course I do, yeah. Yeah. So, yeah, interesting you say that, yeah, if you don't need to kill an animal to survive, like why would we? Are you a vegan then, or? No. Okay. I'm a supporter of actually hunting when you just need to do it. Yeah. So, what do you think about like a vegan diet then? Not very sustainable. Not sustainable? How? How come? Because then you'll have to use supplements. Oh, you have to supplement to eat a healthy diet? No, vegan diet is not necessarily a healthy diet. Oh, okay. So, do you know like about a whole foods vegan diet or? Didn't do my research on that. Oh, okay. But what if I told you that like the largest institutes of dietitians and nutritionists in America and in Britain have come out and said that a vegan diet is perfectly healthy for all stages of life, even if you're pregnant or even if you're an elite athlete? Would that change your mind? I will have to do my own research. Oh, there's contradictions in a lot of things, you know, in animal welfare. In our society, and with us as well. So, since you mentioned that, you think it's contradicting to say like that we care for animals and then kill them at the same time, kind of thing, or? To some degree. But I mean, you know, I'm not a vegetarian, so I'm guilty of some of those things, but to, you know, some aspects. Okay. But generally, it sounds not appropriate. Yeah. But basically, like in the modern society, we don't need to be eating whales, so we shouldn't. You shouldn't. Yeah, and it's tricky because some people might say the same thing about but what about cows? So I don't eat meat. You know what I mean? So for me, it's easy to say no, but some people they cannot stop eating meat, like killing cows. But they kill cows in the other country. What about? So it's tricky. But for me, nothing could be killed that's alive. You know what I mean? You don't need to kill whatever is alive. Must be alive. You know what I mean? So you're a vegan, or? Kind of. You know, I don't eat. I cannot cook anything. So just rice, beans, vegetables. Yeah. So you're a vegan, right? Yeah, I am. Yeah. Against killing animals because we don't have to. Yeah. And coincidentally, I regretted just something on Facebook that I watched. I saw it was something beautiful, horrible. I don't want to even talk about it. That's why I don't know if you noticed I was walking here. I did like this because I watched like 3 seconds of that thing 5 minutes ago, and I'm a man, but men cry as well. Horrible thing that I just watched, you know, like animal cruelty. I don't know why people put that on my feed. You know, I hate that. Yeah. I hate it. There's a reason why people hate that, I think. I think people are compassionate people in their hearts. And I am 200%. So it sucks to be that way because people like me might suffer a lot in this world. You know what I mean? We care about people. I care about human beings. I love this country. I've been here for just like 8 days. But oh my God, I fell in love. And I'm from Brazil, live in Boston. So, and I know there's a lot of friendly, nice people. So, you know, we need to treat people with respect in nature, animals, everything. Everything. Oh man. Yeah. Vegan world. Yes. En ef að við þurfum ekki að, þú veist, drepa hvali til þess að lifa heilbrigðu lífi, þú veist, ættu við þá að vera að drepa þá? Þetta náttúrulega bara, veit ég hvernig að lýsa þessu. Þú veist, sumir vilja lambið, sumir vilja nautið, sumir vilja humarinn, sumir vilja hvalinn. Þetta bara fer eftir í hvað fólk vill í rauninni. Já. Er bara það sem fólk vill, skilurðu, réttlæti það hvernig við komum fram við annað líf? Hún lifir bara einu sinni. Já. En dýrin? Þau lifa líka bara einu sinni. Þú veist, ef þú væri drepinn, þá væri ekkert eiginlega vitandi það, sko. Já. En myndirðu vilja? Ég myndi nú voða lítið ráða þegar eitthvað myndi koma og stíga á mig, sko. Já.
Ef hvað segirðu? Ef eitthvað myndi koma að stíga á mig eða skjóta mig eitthvað sko. Ég myndi ekkert ráða því sko. Já. Hvað þá að stoppa því að verða vegan? Fyrst þú segist að vera grænmetisæta. Ég bara veit það ekki. Borðarðu þú veist mjólkurvörur og egg þá eða? Já. Ok. Af hverju ertu grænmetisæta? Ertu fyrir svona siðferðisástæðu eða eitthvað þannig? Ég er grænmetisæta fyrir sem sagt, já. Móti dýravæðingu? Já, eða þú veist, mér finnst ekki að við ættum að rækta dýr til þess að drepa þau. Já. En þú veist, ég veit að dýr eru hvalinn í mjólkuriðnanum og allt þetta. Já. Ég er bara ekki búinn að taka það skref, fattar mig. Já, ok. Ertu semst á leiðinni kannski? Já, það vona ég. Já, þú veist. Eru þið vegan eða eitthvað þannig, eða? Ég var einu sinni, já, en ekki núna. Ok, en þú? Nei, ég borða kjöt, sko. Ok. Er eitthvað sem að stoppa ykkur í því að vera vegan, eða? Ég sko reyndi en ég fekk næringarskort. Ok. Þannig að það var svona eiginlega aðeins að stoppa mig. Já. Varstu að borða allt svona, þú veist, hollt og eftir einhverju prógrami, eða? Nei, ég var bara svona, ætla að reyna að vera vegan eða þú veist, eða pescetarian eða eitthvað. Okay. Síðan bara gekk það ekki út því að ég hafði ekki tíma í deginum til þess að búa mig til, þú veist, svona hollan mat og eitthvað svona. Ok. Ég get bent þér á ef þú vilt verða vegan aftur, þá getur þú farið á vefsíðu sem heitir challenge22.com og það er bara verður vegan í 22 daga. Það er hjálp frá næringafræðingum, alveg frítt. Það er geggjað. Já. Ég mæli með að tjekka á því, þið kannski gerið það bara saman. Já. I think the main problem is that people don't do the research. Yeah. So if they did, they would. If you're right about this and the research is correct, people would believe it more. But people are lazy and they don't do the research. So and that's how you create a market for supplements that are taken from dead whales. So. Yeah. So basically, if you would find out that a vegan diet is perfectly healthy or can be perfectly healthy, would you go vegan then, or? I would consider it completely. Yeah. Maybe, actually yes, since I am lactose intolerant anyway. Like a lot of people. Yeah. But I would consider it completely. Is it for the ethics then, or like how we treat animals? Ethics is a major part of it. Yeah. Do you think there's a difference between like the whales and like other animals we eat? Like some kind of difference? I probably couldn't tell you from an expert's opinion of that sort of stuff. Yeah. I know all animals, I guess, we see as being equal. But it just depends on what. Like they feel pain and feel love and happiness and stuff like that. Yeah. Do you think? I guess so. Yeah. It's hard to gauge, and like I said, I'm not an expert. So. Yeah. So do you think there's like we can justify if we can't justify killing whales because we don't need to eat them? How can we justify killing other animals like if we don't need to eat them? That's a question I can't answer. It's a hard question, right? Did you know that we don't have to eat animals, or? I guess so. Yeah. So there are means for us to survive without eating animals. I guess it's just part of our routine. Yeah. And we are led to believe on some respects, depending on what part of the industry it is that we do need to. Like the milk industry says you need to drink 2 milks a day for strong bones or something like that. No, milk industry, meat industry. Egg industry. All that kind of stuff. En já, það sem ég er að spyrja er, þú veist, við höfum val, skilur við, þú veist, að koma illa fram með einhvern eða koma vel fram með einhvern. Af hverju að velja að koma illa fram með einhvern eins og hvali eða svín eða kjúklinga eða whatever? Þeir finna voða lítið fyrir þessu held ég, sko. Já, það. En ef að þú væri í sömu stöðu og dýrin? Það er náttúrulega mjög ósanngjarnt að spyrja svona, ég verð aldrei í sömu stöðu og dýrin. Já. En bara ef að Íslandi í ykkur stríði eða? Já. En þú veist, ef einhver væri að rækta þig, skilur til þess að fá einhverja afurðir úr þér? Það er mjög djúp spurning. Já. Myndirðu vilja það? Líklega ekki, en ég held að dýrin finni ekki fyrir því að vera
vera ræktuð. Ég held að þau hafi ekki hugmynd það. Nei, þau eru náttúrulega, þau eru fullvaxta, maður er fullvaxta á sínum prime árum 30 ára, 30 ára er mjög langur tími, það er ekkert fáið sem allir að lifa það, en dýrin eru, eins og svínið, kjúklingurinn og lambið, lambið er náttúrulega villt afurð, þannig að það er ekki hægt að taka það með, en kjúklingur og svín, það fer úr því að verða frá 0 ára upp í 30 ára á mánuði, 2, Þetta er í rauninni bara börn? Ekkert endilega börn, þetta eru eitthvað, bara verksmiðju framleitt, tækja framleitt, Já, myndur segja þá að verksmiðju framleitt dýr séu, ekki með tilfinningar á við önnur dýr? Vissulega eru með tilfinningar, en ég kannski ekki með sama lífverði og aðrir. Þetta séu fæstir með verksmiðju búskap, en hvalveiði er klálega ekki verksmiðju búskapur, þetta er veiði á villtum dýrum og ég styð veiði á villtum dýrum. Af hverju? Vegna þess að það á að nýta náttúruafurðina eins og fuglana og þetta er stopp sem að þolir það vel. En eins og ég segi, við höfum hana okkur mannskepnum að nýta náttúruafurðina. Þetta er það sem forfeður okkar gerðu og þetta er það sem við ætlum að gera. 100%. Já, því að forfeður okkar gerðu þetta, það er semst að segja að það er réttlæti þá hvað við erum að gera í dag. Réttlæti? Já, ég meina þetta er bara, við erum að lifa á náttúrunni og ættum að halda því áfram. En ef til dæmis forfeður okkar eins og víkingarnir, gerðu alveg fullt af einhverjum hræðilegum hlutum, skilurðu. Réttlæti það þá að við förum, skilurðu, og nauðgum einhverjum þorpum einhvers staðar? Að sjálfsögðu ekki. Þetta er að sjálfsögðu ekki. Er þá ekki erfitt að nota, fortíðina sem einhverja réttlætingu á einhverju sem við gerum í dag? Það er rauninni ekki nauðsyn, eins og að fara á nauðga heilu þorpi og að fá að borða og, bara að ná að halda heilsu, En er nauðsyn að borða dýr í dag? Já, ég myndi segja það. Þetta er mjög mikið af próteini sem þú þarft og náttúrulegum efnum sem að hjálpa líkamanum að dafna og stækka, Já. En semst, myndirðu ekki segja sér heilbrigt að vera vegan þá? Jú, upp að vissu marki. Það er náttúrulega að þú þarft að taka víðtækan hóp af næringarefnum úr vegan hópnum, Þetta er mikil vinna og fyrirhöfn að borða, grammeti og einungis grammeti til þess að ná að halda uppi næringarefnum, vítamínum og öllu þessu til þess að samsvara einhverju skorti til þess að líkamans starfi rétt, Já, hefurðu skoðað næringafræðina í kringum veganisma og annað? Já, ég er búinn að taka, búinn að stunda nám í næringa- og íþróttafræði til þess að skilja allt sem þarf til, Hefurðu séð einhverja vegan íþróttamenn eitthvað út í heimi eða hér? Ég er búinn að sjá fitnessfólk, vaxtarhæðarfólk og frjálsíþróttamenn sem að dafna vel, en þeir þurfa, þú eyðir 100% í mataræði, 50% í hreyfingu til þess að ná alveg hámarks afrakstri. Þeir þurfa að eyða svona 300% í mataræði og 50% í hreyfingar. Bara þegar kannski erfiðara í samfélaginu eða? Jú, vissuleiti er erfiðara í samfélaginu að fá rétta næringu, allt til þess að borða án þess að sleppa rauninni kjöti og því vissinni, en annars er þetta, það er bara mísa hvernig fólki finnst og mísa hvernig fólk þrífst. Það er ekki til dæmis fyrir alla að borða einungis grammeti og það er til dæmis ekki fyrir... Þetta er líka bara val sem að fólk hefur. Ég meina, móðir mín er vegan og ég ber fulla virðingu fyrir því og sýni því alveg skilning. En það þýðir samt ekki að ég ætla að vera vegan og mun ekki vera vegan. Þetta snýst val hvers og eins. Algjörlega. Ættum við þá aldrei að hugsa val dýra eða? Ég allavega styð veiðar á villtum dýrum. Villt dýr, ef þú skýtur til dæmis gæs, þá finnur hún ekkert fyrir því. Hún er bara á flugi og ég styð það. Bara því hún finnur ekki fyrir því þá er réttlætið að drepa hana? Þjáist ekki neitt og það er bara þetta. We're vegans, so. Oh, yeah. Oh, yeah, cool. yeah. Congrats, guys. Congrats. Yeah, but thank you for asking me those questions. Yeah, and no worries. Thanks for again, answering. And it's tricky for being a tourist. Some people might point, hey, who's this guy from blah blah blah? He doesn't know what he's talking about. But man, don't kill those beautiful creatures. Yeah. We're gonna kill everything. Yeah, the reason why they are going to kill these whales is because they want to make some kind of supplement out of them, an iron supplement. No way. See, as you said, completely unnecessary. Yeah. Man.
It hurts. It hurts a lot, you know. Seriously. It's crazy. Well, thanks anyways for the interview, man. I hope you guys understand my accent. But yeah, thank you it's for very starting good. me, you know. Yeah.